Gentis, vida stranjeru é mar di kanal. Xa-m papia ku nhos li pa nhos pode ntende pamodi. N labanta sédu palmanhan, N pripara pa N ba un inventu ki N ta bai, ki es konvida-m, ki é un lugar amerikanu, ki tudu simana mi N sta la, es selesiona-m pa N sta la. Oia li, bu ta kume na rua, na stranjeru, si nu kre ten susesu, nu ten ki tra kel mania di na kabesa ma nu ten ki ia kume na kaza. Agora nu faze un analisi. Ami é diabétiku. Kel-li é sô vejetal ki sta li na mi, N ka ta kume karni. I na nha kabésa, dja N faze nha spozison, dja N ganha, dja N faze nha dia. Oji dja N faze nha dia sértu, sábi. N ka meste faze nhos kanta, ok? I agóra gó, Ami N ka kume pa enkuantu N sta la N kume so mankara ku bebe agu. Désdi N txiga la mei dia i tal, pamodi N trabadja di palmanhan na nha stúdiu, N txiga mei dia i tal, N poi méza, N poi tudu, ténda, tudu koiza, N arma, N kumesa, djentis kumesa ta vizita-m méza. N ka kume ti tirmina. N kume mankara ku un kafé pamodi N sta fokadu na nha trabadju. Kantu N tirmina, N faze un xis dinheru, ok, mas ami go N tene kumida na kaza. Pa N konduzi di nha di undi ki N sta li pa nha kaza i ta leba-m kuazi 46 minutu. Ami go ku fomi, ami diabétiku. Na nha minti, nhos obi, na nha minti, Na nha menti, nhos spera N poi sima fika un kuzinha fresku. Na nha menti, ami go N ka kre ba gasta kel dinheru pa N kume, ainda ki é ka karu. Nhos sa ta odja. Nhos diskulpa-m, ma N ten ki kume. Kel-li é veg flafa, pot veg flafa, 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 ok? É un kumida É un kumida, acho eu, ki é di Ázia. Pamodi li N ka ten restauranti di Kabu Verdi na nha zona. Restauranti di Kabu Verdi é só la Brockton ki ten dentu di Boston, na New Bedford i na Rhode Island. N ka konxe otu, ok? Ma mi N ka ten ki ba xinta na meza pa N kume. Pa N ba spera ti kumida sta, N ten ki kume kes kumida ki bu ta kume na mon. Kel-li, kel-li é flafa, é di Pakiston, acho eu. É kumida di Pakiston. É, kes jenti é di Pakiston ou Iron, ou di kes ladu la. Nhos obi li. Na nha kabesa, N sa pensa na ka gasta dinheru. N sa pensa na ba kume kel kumida ki N tene na kaza. Ma mi é diabétiku. N sta désdi palmanhan, N toma un kafé, N ka kume ti gósi li. Na stranjeru, ka ten mamá, ka ten papá. Na stranjeru, nu ta trabadja pa nu sobrivive. I nen, nen, nen N ka lenbra na toma nha medikamentu ki N ta toma di diabétiku, ki N ten ki ben toma gósi dispôs di kumida, pamodi bu ten ki kume ka pa bu toma medikamentu, é midjór. Pa enkuantu ki na Kabu Verdi, ki ami N ta moraba, fómi ta da-m, N ta bati na pórta di kaza di tudu algen. Ami so fómi da-m na Kabu Verdi, N ta bai na un kalker algen, N ta fla si, N tene fómi, el ta da-m un kumida, el ta ranja-m un pon ô un kalker koza. Na stranjeru bu ka ta pidi ningen pa da-u. Xa-m papia ku nhos un koza. Kabu Verdi, nu pode papia mal di Kabu Verdi ti nu seta, ma na Kabu Verdi algen pa fronta di fomi é kuazi inpusível. Na Kabu Verdi pa algen pasa fomi é inpusível, pamodi na Kabu Verdi tudu algen se porta é abertu pa ajuda. Nhos spera li N odja di gentis, pamodi N ka sa konsigi odja live. Xa-m wê si N ta konsigi odja gósi li. Ok, djenti, nhos spera li. Eh, N ka tini koisa. Bai ser na kel otu puzison. Nhos spera li N odja. Ok. I na Kabu Verdi, ten tiu. Ten kaza família, ten amigu, nhos obi, ten amigu, ten konhisidu. Na Kabu Verdi, dja nhos skrebe, nhos kumenta, nhos da botardi, nhos da bonoiti, nhos nhos ka ten rispetu pa algen. Anhos ka sta kuza, nhos ka ta skrebe pa nhos da nen un bonoiti, nen un botardi. Obrigadu, Alex. Obrigadu pa bu live. Nhos ka sa paga, é di grasa. U ki N sa ta fla nhos é ki na stranjeru li ka ten mamá, ka ten papá, ka ten família, ka ten vizinhu, ka ten ningen. Li é, é, na Amérika é téra fartu, kriolu sta da sta da-u kumida sin. Nau, ami N ka ta mora na undi kriolu ta mora, mo. Dexa bureza, mo. Ali, el, el, el ta ben entra, el ta ben papia ku ke ka sabe. O era si medu. Ami N ta mora na undi ki ka ten kriolu. Ki kriolu ki ta da-m kumida? Mi N ten kriolu. Primeru sabe ka bu manda boka, men. Ka bu ataka nau. Abo ta entra live el ta ataka-m. En vez di fla-m bo noite, Alex, mo ki bu sta, mo ki trabadju bai, mo ki keli kela, isu tal, bu saúde, kuida di bu saúde, kume isu tal. Nau, na Merka é tera farta. Abo ken ki fla tera é ka farta? Na Merka é fartu, ma si bu ka ten dinheru di bu kume, si bu ka tene kondisons, bu ta pasa fomi. Boa noite, mandando um ponta di fala, fala fel, Alex. É falafa, falafa, falafa. Ai, falafel, yeah, eu sei o que dizer. Edson Keaton, eu sei o que dizer. Odja li, na Cabo Verde, se era na Cabo Verde que N sa trabadjaba, ki N ba fazeba un exposição ki N tinha fome, se era dentro di Brockton, si kre tudu ka odja fidju, N ta txiga un kriolu, N ta fla si, sósi, N tene fome, man, bo, i N tene fome, pode ranja un kuza kume? Si sa ba na se kaza, ta da-m kumida. Si kre ka konxe-m. Ma na, li na stranjeru, li ka ta seri si ten koiza si ten koiza ki branku ka gosta é di algen ta xatia-l kabesa pa N ba bati na porta di algen pa N pidi-l un kopu di agu é kapas ti di e txoma pulisia pa mi pamodi e ten medu ningen ka pode bati na porta di ningen nhos diskulpa-m N ten ki kume. Li N ta bebe so agu di kel-li. Nhos sa ta odja? É ben Brockton, sidadi sabi. Ó, mos, N ta mora kuazi duas óra di Brockton. U kre mata-m pa N dja bê dodu. Na stranjeru, mos e poi li si li, eli JB Silva fla, Alex Kriolu malandru ka ta da sertu na Merka, o enton e ta fika 20 anu, 30 anu tudu na mesmu lugar. Muitu bon, Jay. Se bo é malandru komu estranjeru, se bo é malandru, pamodi li ora ku ben ku malandisa, nen bu irmon, nen bu mai ka ta turau dentu di kaza se bo é malandru. Nhos sabe pamodi? Pamodi li ten trabadju. Na Kabu Verdi nu ka ta sabe kenha ki é malandru, kenha ki é trabadjador pamodi el ta fla ka ten trabadju, prontu. Mas li si bu ka ta trabadja, manxi deta é pa da-u pou. Pamodi li ten trabadju, sa meste algen pa trabadja. Merka sta xeiu di trabadju, ka ten algen di trabadja. Mi N ka sabe kuzê ki sta kontise. Nton, N ta torna volta pa u ki N sta fala ku nhos. Si bu kre susésu, si bu kre algu pa transforma na bu vida, bu ten ki kóre tras del. Nada ka ta kai di séu. Facebook é un palku di mentira. Txeu algen ki nhos ten na Facebook sta kebradu. Txeu algen ki nhos ten na Facebook sta debe monti di algen. Sta un monti algen koruptu, ladron, sta un monti prostituta na Facebook ta da pa sinhora, sta un monti bandidu ta da pa sinhor. Kel ki nhos ten na Facebook é pior ki kel ki sta na Kabu Verdi. Tudu algen na Facebook Ten algen ki ki fla-m, Alex, N tene prubléma di kel-li, di kel-li, di kel otu. Ô el si bu ta ranja-m un dinheru ô pô-m pista-m un koiza asin. N ba se pájina, óra ki N entra se pájina, N ta fla, Nah, sera ki kel algen li sta trosa ku mi? Ô el sta trata-m di idiota? Bu ta atxa-l ku bon karu, kaza ave, ropa sô karu i sô na fésta. Ta ben pidi-m dinheru. Abo sô na fésta. Bu ten pidi-m dinheru. Ami N ta labanta mo kabalu, N ta trabadja nha mudjer, oji N oja-l un bes, pamodi ta trabadja online. Kantu N ta ben ke labanta, N odja-l, N odja-l nen nu da uns dos beju, pamodi nha mudjer tudu bes detadu na kama N ta da-l beju, N ta labanta, N ta fla-l, N ta korda, N ta da-l beju. N ba toma banhu pa N troka pa tudu koiza i dixi e da uns dos beijinhu la. Kansera e foi se torna ba deta pamodi e sta kansadu. Nhos obi, sta algen na stranjeru ta debe algen. Nha jenti, sta algen ladron, si ten algen, nu ta fla na Kabu Verdi, Na Kabu Verdi algen gosta di pidi. Pelimenus na Kabu Verdi algen ta pidi-u, e ka ten di da-u. E ta npista-u, e ka ten di paga-u. Ma na stranjeru, algen ta npista-u dinheru, ka ta paga-u di abuzu. Ta abuza na bo, ta trosa di bo, ka ta paga-u. Ta inda bu ta txoma na tilifoni na na Kabu Verdi, si algen sta debe-u, bu ta ba se kaza bu ta txa-l. Na Kabu Verdi, si algen sta debe-u, bu ta txa-l na rua, ô na mar, ô na bar, ô na kalker lugar, pamodi kau é pikinoti. Si é dentu di praia, si bu sta debe-m, N ta txa-u. Na undi ki bu bai, N ta txa-u. N ta bu zona, N ten ki atxa-u. Má li na stranjeru, algen ta debe-u, si el ka kre paga-u, bu ka ta odja-l nunka más di bu vida. I óras ki bu ta ben odja-l, kel kónta dja dja pasa prazu. Pur isu ki N ta fla-u, li na stranjeru, ali ki é vida. Na Kabu Verdi, kes algen ki sta sen trabadju na Kabu Verdi, tudu jovens sta sen trabadju na Kabu Verdi, bai bu ta txas gopi na festa, na paródia, moku, ta pega pikena, bon ropa, bon sapatu, ago bon tilifoni, ago e ka ten trabadju, mi N ka ta ntende. Ami N ka si kuzê ki ta fazedu, se karate ki e ta da o kuzê, mas li, li na stranjeru, si bu ka ta trabadja pa bu ten bon tilifoni é inpusível. Si bu ka ta trabadja na stranjeru pa bu kume na un bon ristoranti é inpusível. Na stranjeru pa bu sta ben kalsadu, bon sapatilha, ben bistidu é inpusível pamodi li ningen ka ta da ningen. E ta fla-u ba trabadja, e pode da-u un dia, e da-u dos dia, e pode da-u gazadju si kre un mês, ma Li komu li nos tudu ki ben nu ta luta, nu ta trabadja mo kabalu. Nton e ta pou na rua pa trabadja. Pamodi ningen ka sa poi ningen na pe pa ka trabadja. Ti omi, nhos ve li na stranjeru, nhos konpartilha es video li na stranjeru. Ó ku e un omi ta mora ku mudjer, e sa dividi konta di renda. Es ta dividi konta di lus, es ta dividi konta di di tilifoni, es ta dividi konta di di internet, es ta dividi konta di di tilivizon ki é cable, es ta dividi konta di paga agua, es ta dividi konta di kumida, es ta dividi tudu konta. Abo so bu poi mudjer na pe, so amor djuntu ku mudjer o bu poi mudjer pa ben mora ku bo, primeru koiza ki nhos ta kumesa pensa na el é dividi dinheru. Nhos diskulpa-m, djenti. Pamodi na, na Kabu Verdi, bu ta poi mudjer dentu di kaza, ô mudjer ta poi omi dentu di kaza, si ki omi ka paga ô mudjer ka paga, bu ta fika dentu di kaza. Má na stranjeru, stranjeru ti maridu ku mudjer ta dividi konta, konta más stranhu. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Nos ki sta na stranjeru. Pur isu ki N ta fla nhos, si bu krê ten algu na vida, labanta di riba di kama, bu tra prigisa di korpu, bu ba djobe vida, pamodi li na stranjeru nu sta na selva. Pamodi ten txeu, ten txeu algen ki N sta ta ben odja futuramenti ka ten reforma. Sta ta odja txeu algen ta ben ten prubléma. Txeu algen sta ta vive na juventudi trankuilu. Na bedjis é prubléma. Modi ku ta vive si abo bu ka trabadja, bu ka junta dinheru, bu ka ten reforma? Nu pensa, nu odja, gentis. Gentis, nu pensa, nu odja li. Ami N ten eransa di nhas gentis. Dia ki pegadu pa bendedu eransa, N ten xeiu dinheru, ma ami N ka sta pensa na kel eransa, nau. Ami N sta pensa na le ki ten, N ka ten ki spera pa. Na Kabu Verdi, nos kabuverdianu, nu gosta di, di spera pa nos família, nos mãe, nos pai móre pa nu toma dinheru di ses. Nton, pur isu ki N ta fla na stranjeru, ali li, N sai di kaza, gosi di ki N ta odja nha mudjer. Hum? Ali li, ta kume na kaminhu, pa ki N txiga kaza, pa N toma un banhu, pa N pripara pa N ba deta, pa N labanta 5 ora palmanhan pa N torna ba nha trabadju ki N ta bai. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? É kel-li ki é vida di imigrason. N ta labanta 5 óra, N ta toma banhu, N ta sai 5 i meia, N ta txiga trabadju 6 óra, N ta pega 6 óra ti 2 óra, di 2 óra, nhos obi-m, di 2 óra N ta torna ben pa nha stúdiu, N ta trabadja ti noti, pa N torna deta di noti, pa N labanta 5 óra pa N torna trabadju palmanhan. Na stranjeru, algen ki é malandru na stranjeru ka ta da obra. Pur isu ki N ta fla-u, nu valoriza oportunidadi ki Deus da-nu. Kenha ki é malandru, tra malandrisi di korpu, bu djobe vida pamodi na stranjeru nu ten tudu kondisons di nu ten susesu na nos vida. É kel-li ki N krê papiá ku nhos, ki si ke kel-li N paga pa N kunpra-l, N tene kumida na kaza, ma nha kaza sta lonji, N tene fómi, mi é diabétiku, N ten ki kume. Nton, N ten ki kunpra kumida pa N kume. Ningen ka ta da-m kumida, nau. Nton, algen gosi di ta kunpra kumida, N ta kume. Kel ki ki é pa ma kume na nha kaza, dja ta fika pa manhan. Nhos obi, ka ta ten dja ten. É kel-li ki ta fladu, ka ta ten dja ten. Nton, ami N ka ta tinha, gósi go N tene, pamodi N pode kunpra kumida. Mas, na stranjeru, pa bu pa bu kume, bu ten ki paga. Ta dadu kumida, ta dadu ajuda, sin, ma na ten óra ki ka ten kumida, ka ten nada. Pamodi bu ten ki trabadja pa paga bu renda, pa paga bu lus, pa paga bu kumida, pa paga karu, pa paga. Imajina, bu sabe kantu bel ki kantu ki N ta paga? N ta paga gas, konbustível di es karu li, N ta paga inxuransa di es karu li, N ta paga banku es karu li, kel-li é sô na karu. N ta paga lisénsa di es karu li. Nhos oia, dja N sta na kuatu pagamentu sô di es karu, konbustível, inxuransa i i banku, pamodi banku djuda-m kunpra karu. i tanbe lisensa di karu pode sirkula. I kaba N ta paga go nha sidadi pamodi nha karu ta sta na nha sidadi tanbe. N ten sigu pagamentu so di karu. N ka papiau di tilifoni, N ka papiau di agu, N ka papiau di lus, N ka papiau di di internet, N ka papiau di renda. Nhos ba ta odja, N ka papiau di suguru di di saúdi, suguru di vida ki N ten. Na kel karu li inda N ten más un otu bel. Nhos obi li. Rádiu Bob Marley. N ta paga tudu mês rádiu Bob Marley. N ta obi Bob Marley, ka? Gosi N ta obi txeu múzika di Bob Marley. N ten 200 i tal kanal nes karu li. Kanal pa N obi. Ma N ta poi sô reggae pamodi ta identifika-m. Pamodi gosi N ta ntende inglês beru, N ta sai kuzê ki Bob Marley ta fla-m. Nton kuzê ki N ta fla nhos? Nhos obi. Kel-li N ta paga pa N obi-l. Tudu kuza. Si N sta ba Boston, Brockton, N ten ki paga. Tol. N ten ki paga. Mo el li, nhos imajina, tudu kuza li bu ta paga. N ka fala-u, li pa bati, N ten ki paga. Pamodi N ka ten mákina di bati na nha kaza, pamodi N ka kre poi mákina. N ta paga pa N ba bati. Tudu kuza na stranjeru bu ten ki paga. Li, li ka ta brinkadu. Pur isu ki N ta fla-u, bo ki sta na Kabu Verdi, antis bu ben stranjeru, pripara pa bu ben. Ka bu ben pamodi bu sta ta ben séu, bu sta ben paraízu, nau. Bu sta ta ben trabadja. Pamodi li, stranjeru ka meste-u pa bu ben ser star ô mudelu, nau. Stranjeru meste-u pa bu ben trabadja pa bu konstrui es país. Na Kabu Verdi ka ten trabadju. Duranti tudu anu di bu vida bu ka trabadja na ninhun lugar, ma ka ten trabadju. Ma ku ben di ku ben vive ma bu sta na ben vive kontrariu kel ku sta na Kabu Verdi. Bu ten ki trabadja pamodi na Kabu Verdi nhos ta fla ka ten trabadju, ma ki txeu ta ben stranjeru ka ta kre trabadja. Não, N sta kansadu, N tene kel-li, N tene kel otu, oji N sta duenti, oji kel-li. Na Kabu Verdi, go bu ka tinha trabadju, bu sta fla, algen ta fla, N ka ten trabadju, di ka sta trabadju, ka sta trabadju. Li tene trabadju burese, ki otu trabadju, si krê N ta trabadja 5 trabadju. Algen dja konvida-m pa ba trabadja kel, un restauranti konvida-m pa ba trabadja kel, nha nha trabadju es kre pô-m full time, li trabadju sta pa dimás, mo buru na txada, mo padja na txada. Si bu ka trabadja na stranjeru pamodi nen na séu bu ka ta bai. Akredita kuzê ki N sta fla. Kenha ki sta na stranjeru ki ka sta ta trabadja, ki ka kre trabadja pamodi el ta fla ki trabadju ka ten, nen na séu bu ka ta txiga. Pamodi li trabadju ta korda-u na kama. Ok, txau, un beju, xa-m kume un kuzinha, ka N toma nha medikamentu, N ben konduzi, N ba nha kaza. Txau, nhos konpartilha es vida di imigranti é moda mar di kanal, brabu. É ka fásil, ok? Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, txau.